¿Cuánto sabes de cultura general? ¿Cuál es el río más largo de Norteamérica? Mississippi. ¿Qué estudia la astrobiología? Vida en el universo. ¿Cuál es la raíz cuadrada de 169? 13. ¿Cuál es la unidad de medida para la energía cinética? Joules. ¿Qué planeta tiene la mayor cantidad de lunas conocidas? Saturno.